truk tebu dengan dua bendera merah putih. Mulai menaiki tanjakan Laor. Ada lagi ternyata. Aduh, dua bus nih Wali Songo. Kalau Wali Songo busnya 9 ya lengkap ini Wali Songonya. Ini masih dua ini. Aduh, klakson ya, ngeri. Klakson kapal ya. Coklat kombinasi kuning muda ya. Ini gantian yang dari Yaras Valenya ini, cuma nggak gandengan ini. Single itu yang dari arah timur gantian. Nah, sekarang baru naik pelan-pelan biar selamat. Aduh, klakson ya, Rek. Aduh, ini telung rombongan nih.